Аӡынра аамҭазы ицәырҵуа иалагоит авирустә чымазарақәа. Уи азы алаҵақәа ахәыҷқәа рзыҟаҵара иалагахьеит Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы. Алаҵа Ультрикси Совигриппи ҳәа изышьҭоу Урыстәылантәи иаагоуп. Ахәыҷқәа зегьы уи рзыҟаҵара ахәҭоуп ҳәа азылыԥхьаӡоит Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиника аҳақьым хада Ада Абыхәԥҳа. Иара убас лара иазгәалҭоит, иахьатәи аамҭазы Аҟәа ақалақь аҟны авакцина 300-ҩык ишырзыҟарҵахьоу, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иаҳҳәозар, сынтәа уи алаҵа ҟазҵо рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷуп ҳәа азгәалҭеит Ада Абыхәԥҳа. Иара убас иҳәатәуп, ари авакцина ахәыҷқәа рылаҵара ианалаго 6 мз анырхыҵлак ауп. 6 мз инаркны 3 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа ршьапы иаларҵоит, 3 шықәса иреиҳаны изхыҵуа рнапаҿы иҟарҵоит. Авакцина шықәсык ахь знык аҟаҵара хымԥадатәиуп. Иара убас авакцинациа аҟаҵара иалагахьеит Аҟәатәи ақалақьтә поликлиникаҿгьы. Араҟа агәаҳәара змоу зегьы инеины авакцина рыларҵар ҟалоит, аха абраҟагьы иҳәатәуп ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шмаҷу. Аполиклиникаҿы ирымоуп 1000 доза Совигрипп ҳәа изышьҭоу авакцина. Иааиуа гәаҳәарыла издызкыло рацәаҩуп, иахьатәила хәыҷык имаҷуп, аха ҳарзыԥшуп иҵегь иааиразы, ахаҭабзиара цәгьала иманшәалоуп ирзыҟаҳҵо. Иара убас аҳақьымцәа иазгәарҭеит ишеиҿкаау еиуеиԥшым аусбарҭақәа ирҭааны агәырқәа рзыҟазҵо агәыԥқәа. Убас Аҟәафони Аԥсны Ахада Иусбарҭеи рҟны агәаҳәара змаз алаҵақәа рзыҟарҵахьеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.